Helo, Catrin Thomas ydw i, a dwi'n gyn-swyddog heddlu sydd wedi ymddeol yn ddiweddar. Rwyf am siarad ynglŷn â Chymdeithas yr Heddlu Cristnogol neu Christian Police Association. Mae'r CPA yn elusen annibynnol sydd wedi bod yn cefnogi Cristnogion sy'n gweithio i'r heddlu oddi ar 1883. Fe gafodd y CPA ei sefydlu yn Llundain yn oes Victoria, pan welodd Catrin pa mor anodd oedd hi i Gristnogion sy'n gweithio i'r heddlu a gweithio shifts i allu fynychu capel neu eglwys yn rheolaidd. Erbyn hyn, mae gennym ganghennau dros Gymru, Lloegr, yr Alban a Gogledd Iwerddon, gan gynnwys Dyfed Powys, lle bu mi'n gwasanaethu am 28 o flynyddoedd. Yn y blynyddoedd diwethaf, rydym wedi ceisio ymestyn allan a ffontio gydag eglwysi a chapeli i gydweithio gyda nhw. A'i annog i gefnogi'r gwasanaeth heddlu a rhai sy'n gweithio ynddi. Sut felly? Gwyddom i gyd y math o waith y mae'r heddlu yn ei wneud, boed yn heddweision, staff yr heddlu neu'n wirfoddolwyr. Mae'n waith hynod o amrywiol. Maent yn ymateb i alwadon brys, delio gyda thrais corfforol, trais rhywiol, camdrin domestig, damweiniau ceir, ymdrin â phobl sy'n dioddef a salwch meddyliol, pobl fregus sy'n mynd ar goll o fwriad, hunanladdiad, pobl sy'n methu ymdrin â bywyd oherwydd camdrin alcohol neu gyffuriau, a chael trafferth cadw ar y llwybr cywir. Maent hefyd yn delio gyda'r pethau llai amlwg, sef cyllid, y wasg, materion HR, recriwtio ac hyfforddiant, a thrin a thrwsio ceir. Mae 1 Timotheus, pennod 2, adnod 2, yn annog Cristnogion i weddïo am yr rhai sy'n mewn awdurdod, ac fe hoffwn ofyn i chi i ymuno ag eraill dros y Ddiwrnod Cenedlaethol i wneud hwnnw, dros yr heddlu. Mae Ddiwrnod Cenedlaethol Gweddio dros yr heddlu yn cymeryd lle ar ddiwrnod esgyniad ar yr ail ddydd Iau o fis Mai bob blwyddyn. Mae'r CPA wedi darparu posteri a chyfarwyddion gweddi a ddylid fod ar gael gyda'r ffilm yma, sy'n cadarnhau'r diwrnod penodol am y flwyddyn yma. Awnewch chi fel unigolion gyflawni'r her o godi eich heddlu lleol ar y diwrnod yma. Os oes gennych ddigwyddiadau yn eich capel neu eglwys ar y dydd Iau arbennig yma, sef cwrdd gweddi neu astudiaeth feiblaidd, awnewch chi gofio a chefnogi eich heddlu lleol ar y diwrnod. Os nad oes gennych ddigwyddiad eglwysig ar yr Iau yma, gallwch ddefnyddio'r sul ail yn ochr iddi i weddïo dros eich heddlu lleol. Rydym yn ymwybodol o eglwysi sydd wedi defnyddio rhwydwaith cymdeithasol ac wedi tryda'r gweddiau yn gyson yn y gorffennol. Os ydych yn gwneud rhywbeth tebyg i hyn neu rhywbeth arall, mae unrhyw awgrym yn iawn. Y peth pwysig yw fod eich capel neu'ch eglwys chi yn ymrwymo i gefnogi eich heddlu lleol. Mae Diwrnod Cenedlaethol Gweddio dros yr heddlu yn rhan o gynllun hollfydol o'r enw Deled y Deyrnas, sy'n cymeryd lle dros gyfnod ychydig wythnosau ym mis Mai. Gallwch gael mwy o posteri, cynllun gweddi a rhagor o wybodaeth ynglŷn â'r CPA ar ein gwefan www.cpauk.net. Diolch.